Tiep-tiep buet nyang memancing kesedihan nyoe nihaya. Maka kata-kata turut berduka cita perlu dipertanyakan. Karena kata-kata turut berduka cita nyoe, turut berkabung nyoe adalah kata-kata yang kebiasaan di masa jahiliyah dan kebiasaan di masa nyang kon ureuëng Islam. Di watée meuninggai, kamoe berkabung, bersedih, nyoe jih tu. Jadi, keluarga meutamah sedih laju. Cuman sekira tajak, tameudoa, kamoe turut berdoa supaya ureuëng chik droe geupeuampon dosa lé Allah, beuteumpat lam syeuruga, nyoe jih. Geutanyoe pih keunan tawoe singoh. Semoga geubri keusabaran bagi droe Allah. Jadi, ureuëng nyang tatakziah akan hilang kesedihan. Ha, maka inoe keuh pelaksanaan peureulée tapertanyakan, karena pelaksanaan nyang tapeubuet lé tanyoe adalah ikut-ikutan. Maka papeuen bungong hana jeuet keu salah bila tulisan jih beutôi. Sabab takziah jeuet deungon kitabah, ya, ya. Takziah jeuet ngon tulisan. Ngon tulisan. Maka papeuen bungong hana peue tulisan. Cuma bahasa jih bék turut berkabung, bék meutamah sedih, tetapi, ha, tanyatakan supaya hilang. Ha. Kesedihan geutanyoe semoga geupeugadôh lé Allah. Dengan gadôh kesedihan geutanyoe, maka hana talakukan hal-hal yang membahayakan bagi jenazah itu. Tamoe bak eu, taklik-klik eunteuk. Ya, sehingga geutanyoe peukah hana kajak. Memang nyan meunyoe diri nyan mantong, han geuazeueb manyét. Geuazeueb geutanyoe singoh, meunyoe seukira taklik-klik mantong. Tetapi, bila manyét nyoe na diwasiet ataupun na diizinkan nyoe kaklik, ataupun diizinkan, nyang lagée nyan watée ka maté lôn singoh lagée nyan ka peugét. Nyan meu-eu keupada jenazah. Ha. Jadi kayue watée meuninggai dong, kayue boh papeuen bungong nyoe jih mandum kan. Teuwasiet lagée nyan nyang meu-eu keu jih. Cuma meunyoe hana teuwasiet, ha meu-eu keu jenazah. Meuhana meu-eu.